IPFT yakarwi phainai rokno lamsogo. Phai kaham. Phai kaham, phai kaham. IPFT yakarwi phainai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ke. Tipra Motha ke. Kwthang Kaitorno hambai rio. Tini 20 families, sorry, 22 families, 48 voters, IPFT yakarwi Tipra Mothani bana phai rom phaikha. Naidi, Tipra Mothano ang belai kheno borom rio. Sorry, IPFT rokno ang belai belai kheno borom rio. Borok belai kheno kosto khlaikha. Borokno ang true warrior hinwi gosio. Hai phano tabuk bono leader kwrwi. Oroi poroi wng tongmani slai. Buini dophano, buini party no indirectly or directly chubamani slai. Phaidi jottono Tipra Mothao. Chwng bai chwng tangwi lasuk selai tonglainani ba. Phari chwng kha baksa kha thansa khlai choba khlai lainai. Ang just mo amchoini IPFT no simi samani ya. Tipra hani jotto IPFT rokno ang koi horjao. Je neta wngkha Tipra Motha phai paidi. Because ha bubagra chini leader, bo chwngno lead khai tongo. And ang puitu khlaio, tumung borom gwnang NC Debbarma kwthang tongkha hwnkhe, bo phano se IPFT no yakarwi ha bubagra raja phaikha bo. Kwbangma neta rok already phai paibaikha, je remaining tongnai rokno bo ang koi horo, norok bo dati phaikha hwnkhe chini dophani bai chanai. Hambai belai belai khe. Bo BC bai. Bo Nomonjoy, Nomonjoy BC under 11 Maharanipur Teliamura constituency.